Саумек михоры. Ассаламу алейкум. Жағдайыңыз қалай? Ма соуши. Сізге алғысым шексіз. Зетнуи. Мынау не нәрсе? Ше, сықи кину апсың о кәнігіне бар ғой. Үстіңіздегі киім өзіңізге керемет жарасып тұр. Нема, родиной, кемпір қалай? Сүйікті жарыңыздың жағдайы қалай? Ше, нәйс, қудырты отсың ғой, сен кетші бәр, я. Айтпайтыныңыз жоқ. Има, картоп жаратты осылар да, шай. Қызық лайф бағдарламасы. Ха-ха-ха!